Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih naaiv duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei, yie mbuo ganh yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx taux mbuo ganh nyei buonv-sin yiem naaiv seix zaangc se maaih deix ziangh hoc mbuo longx nyei, maaih deix ziangh hoc mbuo maaih deix baengc daaih nyauv mbuo. Lengc jeiv nyei ih zanc naaiv deix ziangh hoc maiv daan mbuo ganh nyei buonv-sin baengc hnangv, mv baac mbuo lungh ndiev norm-norm guoqv nyei mienh zungv zuqc COVID baengc daaih hoic, zuqc COVID baengc daaih nyauv mbuo. Maaih norm baav deic-bung se nyauv gauh zoqc deix, maaih norm baav deic-bung za'gengh zuqc baengc nyauv camv haic. Maaih deix norm baav saengv norm baav laangz nyauv gauh zoqc deix, mv baac maaih deix nyauv gauh camv. Mv baac mbuo za'gengh laengz zingh gauh Tin-Hungh, maiv gunv maaih baengc daaih nyauv jienv mbuo mingh, mv baac mbuo corc maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Se gorngv doix zuqc mbuo maiv gaengh duqv sienx Ziouv Yesu nyei ziangh hoc nor, mbuo zuqc naaic nyungc baengc daaih mbuo zungv maiv maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, zungv maiv maaih haaix dauh gorngv mbuox jiex mbuo, Maiv maaih haaix dauh laengz jiex waac bun mbuo gorngv, meih daic mingh aengx haih duqv yietc liuz nyei maengc za'gengh maiv maaih. Mv baac kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih laengz duqv naaiv nyungc waac bun dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Hnangv naaiv ih zanc mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo cingx daaih gorngv, maiv gunv maaih baengc fai maaih haaix nyungc ndongc haaix nyauv, maiv gunv naaiv deix COVID baengc daaih yiem jienv mbuo mbu'ndongx qangx hoic mbuo, mv baac mbuo corc maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaiv mbuo ziouc sienx gorngv ninh oix goux jienv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh buangh naaiv nyungc baengc, mbuo guei seix nor, mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx gorngv ninh oix ceix ziangh maengc bun mbuo, mbuo ziouc duqv mingh caux ninh yiem yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aqv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv, maaih naaiv deix baengc mbuo yaac gamh nziex nyei, mbuo oix zuqc faix fim nyei. Mv baac mbuo yaac maiv zuqc gamh nziex jiex jaax, weic zuqc Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv, naaiv baamh gen se benx mbuo youh deic-bung nyei dorngx. Maaih norm hnoi mbuo zungv leih naaiv baamh gen nyei. Jangx jienv oc, mbuo haih faix fim nqaeqv deix naaiv nyungc COVID nyei baengc se mbuo zanc-zanc nzaaux buoz yaac buang mbuo nyei nzuih. Ei mienh gorngv nor, buang nzuih nyei jauv se tengx duqv i bung, tengx mienh nyei baengc maiv nangc jiex mbuo. Se gorngv doix zuqc mbuo maaih baengc nor, yaac maiv nangc jiex ganh dauh. Jiex mingh ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo aengx hopv wuom-jorm. Maaih deix hopv zaah jorm nyei yaac hnamv daaih tengx duqv nyei. Aengx zorqv zaah nqaang caux sung aengx an deix nzauv buov wuom-jorm daaih hopv. Se gorngv maaih biouv-sutv caux mueiz-dorngh nor, aengx an jienv jaa jienv hopv yaac longx haic. Mbuo hnangv naaiv nor hopv wuom-jorm jorm nor, dongh hnyangx-hnyangx oix taux juangv nyei ziangh hoc mbuo butv haa wuov, zungv haih tengx duqv mbuo nqaeqv duqv mbuo nyei haa baengc nyei. Jangx jienv oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei da'yietv wuov dauh. Se gorngv mbuo bungx nzengc hnyouv bangc ninh nor, nyungc-nyungc ninh zungv oix tengx mbuo. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Njoux Ziouv oix daaih. Naaiv se yiem Maa^laa^ki da'3 zaang da'1 taux da'5 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang da'1 taux da'5 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov zoih wangc dorh mbuo doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Mangc maah! Yie paaiv yie nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz yie nyei jauv. Nqa'haav, dongh meih mbuo lorz wuov dauh Ziouv ziouc liemh zeih daaih taux ninh nyei biauv. Dongh meih mbuo oix buatc haic wuov dauh douc ngaengc waac nyei mienh oix daaih aqv. Mv baac ninh daaih nyei hnoi, maaih haaix dauh haih souv duqv jienv? Ninh cuotv daaih nyei ziangh hoc, maaih haaix dauh haih yiem duqv? Weic zuqc ninh hnangv sinx jiem nyaanh nyei douz, yaac hnangv nzox lui-houx zaangc longc nzox lui-houx nyei ndie nor. Ninh oix siemv zuiz hnangv sinx nyaanh nyei mienh sinx nyaanh zien nor. Ninh oix saax nzengc Lewi Mienh, bun ninh mbuo cing-nzengc daaih hnangv sinx jiem sinx nyaanh nor. Hnangv naaiv ninh mbuo ziouc dorh horpc zuqc dorh nyei ga'naaiv daaih fongc horc bun Ziouv. Wuov zanc Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh oix fongc horc bun Ziouv nyei ga'naaiv. Ziouv yaac a'hneiv zipv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi wuov nor. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix daaih yiem meih mbuo mbu'ndongx weic siemv zuiz. Yie oix siepv-siepv nyei zoux zorng-zengx dingc zoux faatv wuov deix nyei zuiz, caux hienx auv hienx nqox wuov deix nyei zuiz, zoux jaav zorng-zengx wuov deix, caux pienx maaic gong mienh nyei gong-zinh wuov deix nyei zuiz. Yie yaac oix dingc kuei auv-guaav, kuei guh hanh fu'jueiv, kuei yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh caux maiv taaih yie wuov deix mienh nyei zuiz. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Naaiv douc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv gauh camv jiex gorngv taux Ziouv Yesu oix njiec naaiv lungh ndiev cuotv seix nyei jauv. Weic zuqc jiez gorn Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz ninh nyei jauv. Naaiv deix waac m'daaih haiz hnangv yiem I^saa^yaa 40 zaang da'3 yiemc wuov hnangv naaiv gorngv, Maaih laanh mienh heuc jienv gorngv, Yiem deic-bung-huaang oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv, Yiem deic-bung-haanz oix zuqc weic mbuo nyei Tin-Hungh koi diuc domh jauv zaqc nyei. Aengx yiem da'feix yiemc gorngv, horngz fai aiv nyei dorngx oix zuqc dinh baengh, hlang nyei dorngx oix zuqc wetv njiec daaih, maiv yuonh nyei dorngx oix zuqc wetv yuonh zorc yuonh. Hnangv naaiv mbuo ziouc haiz waac fih hnangv nyei, yaac m'daaih hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux, dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han se daaih ndaangc weic mbenc ziangx Ziouv nyei jauv bun Ziouv Yesu daaih. Mbenc Ziouv nyei jauv mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv mbenc mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv Yesu. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv mbenc hnyouv nor, mbuo zungv oix mingh lorz Ziouv Yesu. Mbuo lorz jienv zimh jienv ninh mingh. Mbuo haiz mienh gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo ziouc muangx zimh jienv mingh. Naaiv se mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv dongh naaiv aqv. Yaac m'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, mbuo daaih lorz Ziouv. Mbuo yietc zungv daaih muangx Ziouv Yesu gorngv haaix qiex mauv nyei. Benx ngaengc waac yiem wuov gu'nguaaic lungh mbuic nyei jiex daaih. Haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh muangx ganh daaih lorz Ziouv, Ziouv ninh maiv oix leih guangc mbuo. Meih maaih kuonx kouv naanc weic zuiz hoic, yungz mangc Ziouv Yesu. Oix tengx bun longx weic Tin-Hungh caux yiem tengx zorc longx. Haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh muangx ganh daaih lorz Ziouv, Ziouv ninh maiv oix leih guangc mbuo. Meih dorngc zuiz-mienh caux jien-mienh waaic mienh tov meih bieqc daaih. Nyiemc zuiz bun Ziouv hnoi muonz daux gaux bungx dingc hnyouv Ziouv. Haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh muangx ganh daaih lorz Ziouv, Ziouv ninh maiv oix leih guangc mbuo. Yiem mbuo hoqc jiex daaih Maa^laa^ki da'nyeic zaang se gorngv taux wuov deix Tin-Hungh nyei sai mienh fai Lewi Mienh, ninh mbuo zoux nyei sic za'gengh maiv horpc yietc deix. Yu^ndaa Mienh zoux nyei jauv yaac maiv zuqc. Wuov deix sai mienh horpc zuqc taaih Tin-Hungh, horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc beu jienv Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo horpc zuqc njaaux Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo yaac horpc zuqc dorh mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac ninh mbuo maiv zoux naaic deix gong. Daaux nzuonx ninh mbuo zoux da'gangx dorh mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem gitv-gitv lungh ndiev maaih deix za'gengh hnamv Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Yaac m'daaih dongh wuov deix ziangh hoc yiem gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh yaac za'gengh bungx lorz Tin-Hungh, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun Maa^laa^ki gorngv taux Tin-Hungh oix fungx ninh nyei douc fienx mienh daaih ndaangc weic koi ziangx jauv. Jauv njuotv nyei dorngx oix zuqc goiv zaqc. Jauv aiv nyei dorngx, ndaamh nyei dorngx oix zuqc dinh faaux daaih bun ninh baengh. Jauv hlang jauv mbong nyei dorngx oix zuqc wetv njiec daaih baengh nyei. Naaiv se Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc fienx mienh daaih ndaangc mbenc ziangx jauv zuov jienv bun Njoux Ziouv daaih. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv mangc gaax. Ging-Sou gorngv, koi ziangx jauv, jauv ngau nyei goiv zaqc, horngz aiv mbong hlang oix zuqc wetv dinh yuonh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc nqa'haav Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc fienx mienh daaih taux, se dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aqv. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac Yo^han daaih taux, mbuo yaac maiv buatc Ging-Sou gorngv taux ninh za'gengh mbenc naaic diuc jauv zuov jienv bun Njoux Ziouv daaih. Wuov nyungc naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih ninh nyei eix leiz se hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Oix zuqc goiv maiv hnamv nyei jauv, tov Ziouv tengx zuqc maiv zoux nyei waaic sic. Maiv gorngv baeqc nyei eix, maiv cing-nzengc yietc deix, buangh nzengc yienx auv yienx nqox laaix hlopv jauv. Buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, fai fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Gorngv maiv ei jienv zoux, maaih hnoi maiv zuqc kouv, meih zoux nyei maiv gan zungv zuqc ndaam-dorng. Oix baamh mienh daaih, Ziouv oix tutv taaih, nzengc zoux lorz Tin-Hungh bun maiv ndortv gorngv. Zoux eix ganh hnyouv se zuiz nyei bou, maiv gan gueix maiv za'gengh zuqc dingc zuiz. Maiv gan gueix gengh zuqc dingc zuiz. Gan gueix hnyouv biauv nduqc zoux zuiz nyei naaiv. Gorngv meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, meih cingx benx Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei. Zeiz nyei, dongh Ging-Sou mbuox mbuo, Tin-Hungh oix fungx ninh nyei douc waac mienh mingh ndaangc koi jauv, zorc jauv zaqc, dinh jauv yuonh nyei eix leiz se dongh naaiv aqv. Mbuo jangx duqv yiem naaiv Maa^laa^ki da'nyeic zaang, dongh mbuo jiex daaih wuov juangc jienv doqc liuz, haiz Ging-Sou gorngv taux ziex nyungc dongh wuov deix sai mienh zoux nyei jauv maiv horpc. Ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh nyei biauv maaih uix, ninh mbuo maiv zaangv Tin-Hungh nyei zien leiz, ninh mbuo maiv tengx mienh goiv hnyouv zoux horpc. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo ganh zoux dorngc Tin-Hungh. Se gorngv sai mienh ganh zungv zoux dorngc Tin-Hungh nor, sai mienh aengx haih njaaux baeqc fingx zoux horpc Tin-Hungh nyei fai? Se maiv haih aqv. Ninh mbuo ganh zungv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo ganh zungv maiv hiuv yaac maiv oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maiv njaaux baeqc fingx zoux horpc Tin-Hungh aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv koi wuov diuh jauv se benx baamh mienh nyei hnyouv aqv. Mbuo ziouc hiuv duqv Ging-Sou nuqv mbuox wuov deix sai mienh oix zuqc zorc ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo oix zuqc jiez gorn gamh nziex Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zuqc jiez gorn zaangv Tin-Hungh nyei zien leiz, yaac oix zuqc jiez gorn njaaux Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo oix zuqc guangc jaav nyei jauv kungx njaaux Tin-Hungh nyei zien leiz hnangv. Ninh mbuo maiv njaaux yaac maiv tengx mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac naaiv nzunc ninh mbuo oix zuqc jiez gorn njaaux mienh yaac tengx mienh goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Hnyouv maiv zaqc nyei jauv oix zuqc zoux hnyouv zaqc. Hnyouv maiv benx oix zuqc tiuv benx hnyouv longx. Se gorngv maaih hnyouv mangc mienh maiv faaux mueic nor, ninh mbuo oix zuqc jiez gorn taaih mienh. Se gorngv lorz jauv zioux mienh nor, oix zuqc guangc nzengc zioux mienh nyei jauv, mv baac daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Se gorngv gorngv waac-huv oix zuqc guangc nzengc waac-huv, gorngv zien waac caux longx nyei waac hnangv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv maiv zingx, mbuo oix zuqc guangc hnyouv maiv zingx nyei jauv, ziouc jiez gorn hoqc ei Ging-Sou njaaux mbuo heuc zoux hnyouv zingx bun dauh dauh nyei jauv zoux. Se gorngv haaix dauh nzorng mienh, ninh yaac oix zuqc guangc nzengc nzorng mienh nyei jauv, jiez gorn hnamv mienh, zoux longx bun mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac haih gorngv duqv nyei fai? Mbuo gorngv, O, wuov deix Yu^ndaa Mienh naaic za'gengh maiv taaih Tin-Hungh, maiv gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac mbuo nor, mbuo maiv hnangv naaic zoux lorqc. Mbuo zungv gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo haih hnangv naaic nor gorngv duqv nyei fai? Se gorngv mbuo maiv bouc mbuo ganh, mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv nor, m'nziex maaih deix ziangh hoc mbuo haih gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih camv nyei mbuo yaac gamh nziex maiv gorngv, weic zuqc maaih camv nyei mbuo yaac zoux dorngc. Maaih camv nyei mbuo yaac maiv jangx zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Maaih camv nyei mbuo yaac maiv jangx zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo gorngv nyei waac fai yiem mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaiv doic jangx mbuo gorngv taux koi zaqc jauv bun Ziouv yangh wuov, se gorngv weic kuinx weic njaaux Yiutai Mienh nyei sai mienh caux Yiutai Mienh fai Yu^ndaa Mienh ganh aqv. Naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih fih hnangv nyei. Se gorngv doix zuqc mbuo benx hopv diuv nyei mienh nor, mbuo ziouc oix zuqc guangc diuv, weic zuqc hopv diuv nyei jauv fai hopv diuv nyei mienh maaih ziex nzunc za'gengh zoux bun Tin-Hungh nyei mengh dauh waaic. Hopv diuv nquin daaih zoux sic maiv benx, gorngv maiv dorh leiz nyei waac ziouc bun mienh maiv haih taaih mbuo. Se gorngv mienh maiv haih taaih mbuo, mienh ziouc maiv haih taaih mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Se gorngv haaix dauh hienx auv hienx nqox, oix zuqc guangc hienx auv hienx nqox nyei jauv, weic zuqc ziepc diuh lingc njaaux mbuo, heuc mbuo maiv dungx hienx auv, maiv dungx hienx nqox. Se gorngv haaix dauh nziaauc sieqv nziaauc dorn, ziouc oix zuqc guangc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv, weic zuqc nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, yaac baaic ganh nyei sin. Se gorngv haaix dauh ndouv zinh, oix zuqc guangc ndouv zinh nyei jauv, weic zuqc ndouv zinh se mauv zinh mauv nyaanh. Mbuo mingh mauv ganh dauh nyei nyaanh, mbuo cingx daaih mingh ndouv zinh. Se gorngv haaix dauh zoux zaqc, oix zuqc guangc zoux zaqc nyei jauv, weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo ganh longc mbuo ganh nyei buoz bietv nyanc bietv hopv liuz, mbuo cingx daaih haih tengx ganh dauh. Se gorngv mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc, mbuo oix zuqc guangc gorngv-baeqc nyei jauv, oix zuqc gorngv zien waac zien leiz nyei jauv hnangv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, gorngv-baeqc nyei mienh biaux maiv ndutv dingc zuiz. Se gorngv mbuo zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, mbuo oix zuqc guangc nzengc naaic deix jauv ziouc zoux longx nyei sic bun mienh hnangv. Se gorngv mbuo benx mienh njapv mienh nor, mbuo oix zuqc jiez gorn zoux hnyouv ndaauv nzie deix ganh dauh, weic zuqc mbuo maiv zeiz maaih nyungc-nyungc. Ih zanc mbuo tengx deix mienh, dieh hnoi ganh dauh ziouc tengx deix mbuo. Jiex mingh Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh oix longc douz sinx ninh nyei mienh, hnangv nyaanh ziouv sinx ninh nyei nyaanh, sinx ninh nyei jiem zien daaih nor, yaac hnangv mienh longc nzox ga'naaiv nyei ndie nzox nzengc mbuo nyei ga'naaiv laih hlopv wuov nor. Mbuo yaac hiuv duqv se gorngv jiem nyaanh jiex nzingx nor, longc douz sinx liuz ziouc kungx zengc zien jiem zien nyaanh hnangv. Nyaanh nqaiv jiem nqaiv cuotv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo lungh ndiev mienh hnangv haaix nor haih longc douz buov longc douz sinx? Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo nyei lui-houx zuqc ga'naaiv guoqv jienv laih hlopv mingh, mbuo zorqv sa'mbuv fai sa'pong an jienv nzox liuz nor, wuov deix sa'mbuv ziouc zorqv guoqv mbuo nyei lui-houx laih hlopv wuov deix ga'naaiv nzaaux ndutv nzengc mi'aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh longc douz sinx mienh nyei hnyouv, sinx mbuo nyei maengc nor se hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Tin-Hungh nyei waac, janx-gaeng nyei waac, za'gengh maiv qangx haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laiv jiex i maengx zuqc laaix, haih zorqv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Nzapc taux mbungv fim, nzapc taux mbungv daaih, siemv duqv mbuo nyungc, mbuo hnamv nyei sic, douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh longx haic, kuinx mbuo njaaux mbuo Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx gorngv da'faanh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh longc douz sinx mbuo se m'daaih longc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, zorc mbuo aqv. Yie hnamv daaih meih yaac duqv buatc ziex dauh dongh Ging-Sou tiuv ninh mbuo nyei maengc, tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, goiv ninh mbuo nyei eix nyei mienh. Ninh mbuo zungv benx ganh dauh mienh, dongh ninh mbuo zoux jiex daaih maiv benx maiv horpc nyei jauv, waaic nyei jauv, orqv nyei jauv, laih hlopv nyei jauv. Ninh mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou hnangv douz nor sinx liuz ninh mbuo. Ging-Sou yaac hnangv saa-mbuv fai hnangv saa-pongh nor nzox liuz ninh mbuo. Ninh mbuo zungv guangc nzengc naaic deix maiv benx nyei jauv, waaic laih hlopv nyei jauv. Ninh mbuo benx ganh dauh mienh. Ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo zoux nyei sic gengh tiuv. Ninh mbuo zoux nyei sic za'gengh gauh longx zinh ndaangc wuov. Yie hnamv daaih se gorngv meih zaah meih ganh nyei nza'hmien, meih yaac zieqv duqv gorngv, zinh ndaangc meih maiv gaengh duqv haiz Ging-Sou nyei ziangh hoc meih za'gengh zoux ziex nyungc maiv benx nyei jauv, waaic nyei jauv. Mv baac meih sienx daaih Tin-Hungh longc ninh nyei Ging-Sou nyei waac saax meih, sinx meih, saax yie, sinx yie, mbuo ziouc benx ganh dauh mienh mi'aqv. Dongh naaiv yietc norm dorngx mbuo ganh haih zieqv duqv mbuo ganh, dongh zinh ndaangc mbuo zoux nyei ziex nyungc mbuo guangc nzengc mbuo maiv zoux. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac cingx daaih jienv haic bun mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou nyei waac yaac maiv daan jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, yaac jienv haic bun dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac se benx zien leiz njaaux mbuo benx kuv mienh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic njaaux mbuo zoux longx nyei sic, zoux longx nyei jauv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac maaih qaqv maaih lingc yiem Tin-Hungh daaih tiuv mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac maaih qaqv maaih lingc tiuv mbuo nyei loz-maengc benx siang-maengc daaih, mbuo ziouc benx kuv mienh. Corc maiv daan naaiv hnangv, Ging-Sou nyei waac se benx dang, Ging-Sou nyei waac se benx dienx tongh, Ging-Sou nyei waac se benx faix-faqc ziux mbuo nyei jauv. Ging-Sou nyei waac tengx mbuo haih mangc duqv buatc zien jauv, se dongh dorh mbuo mingh taux duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv. Setv mueiz Ging-Sou aengx jaa jienv gorngv, Tin-Hungh oix dingc zoux faatv wuov deix mienh nyei zuiz. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nzorng haic zoux faatv nyei zuiz caux sipv mienv nyei zuiz. Tin-Hungh yaac oix dingc hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac oix dingc zoux jaav zorng-zengx wuov deix mienh nyei zuiz. Tin-Hungh yaac oix dingc pienx maaic gong nyei mienh nyei gong-zinh wuov deix mienh nyei zuiz. Yaac oix dingc kuei auv-guaav nyei mienh nyei zuiz. Yaac oix dingc kuei guh hanh fu'jueiv wuov deix mienh nyei zuiz. Yaac oix dingc kuei ganh fingx mienh yiem mbuo mbu'ndongx wuov deix mienh nyei zuiz. Yaac oix dingc dongh maiv taaih Tin-Hungh wuov deix mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix jauv za'gengh gamh nziex haic. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh nor gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo za'gengh oix zuqc sienx longx. Mbuo za'gengh oix zuqc zoux baengh fim nyei. Mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, guangc taux nzengc dongh Tin-Hungh gorngv oix dingc zuiz naaiv deix jauv, yaac bun taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic fih hnangv nyei. Yaac hiuv duqv camv nyei, se gorngv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo zungv maiv hiuv duqv taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv taaih Tin-Hungh nor, Ging-Sou ganh gorngv jienv taux nqa'haav laai Tin-Hungh zungv oix dingc zuiz. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac fai mbuo nyei Ging-Sou za'gengh mbuoqc horngh haic, daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor.